Kuidas läks? Väga hästi. Palju õnne teile. Aitäh. See on endiselt ikka keeruline. See lühike maa on kuidagi keeruline. Pikkas maas on rahulikult oma tempot hoida, aga siin on kogu aeg põnn põhjas. Ei, muidu tore on nüüd, alles on alati tore. Lõpus on alati suur võidur olnud, kõik olnud. Mis on meile, kes kodutiimanid kaugemale ei jõudnud? Õigesti tegite, see ei ole. Tegelikult on... No selle... No nagu ikka, see ei ole midagi startis. Ikkagi kadastab neid, mis see tiimani peal lepotama ja finishis. Tulle teile kaasa. Kumbama kiira, jookse